Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar fulicoré gúc diyé dé endilla aijjattú goni goni ek mac age uggúa Ruáingga báiyoré fulice giraftar goijjíl. Toi aijja thík ek mac baade íbar babote arókkan hóbor neeli aiccé dé dahá zar. Hás gorí Malaysiar mazé zeduggún báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, hár uggúa Ruáingga koumottú fúnon sa, iborot hásil goron sa. Faille bídiyoré cér goríyo, bekkúla hár uggúa Ruáinggar hañsé zafán Malaysiat asé ítarar. Aijja tarík óilde 25 tarík Jun 2025, aijja din óilde buidbar. Toi báiyain ókkol, hóbor aijja ziyán niki neelaiyé dé asé, yían fúnibar age aijjattú goni goni ek mac age ki óiye dé mamala yían buzá foribó. Yían buzí baade zodi, yáni aijjar gán hoódde hoilé onora bála gorí oré buzí faribá. Buzí faijjó niya? Te eçé hóboror mazé leikká dé, ze uggúa niki Ruáingga báiyor fotú onoráre mui daháiyum dé asé. E bái íbaye endilla, goto Me macor 25 taríkor din aijinnar thaim 4 baze 30 minitor mazé endilla goni goni Malaysiar ringgit tiañ 150 tiañ hañsé hañsé endilla uggúa rastar mazé diuti gorédde endilla bálai fulic ziyán niki Kodiang hoiyóre Jalan Kampung Kubang Menorong hoiyóre asé, ziyán niki Batansera Kodiangor mazé eriya buijjó né, Malaysiar keddar mazé eriya. Toi bái íbaye endilla, mani fulicor torfóttu rastar mazé blok diyé. Te blok diyé dé eçé bái íbaye mani ki nohó, fulicor torfóttu bái íbarttu laisen, endilla road tax, motax, dóilla borilla ziín niki mage dé asé ín maiggé dé eriya. Te bái íbaye fulicoré dahái no fare ín. Te dahái no fare dé yíanolla buli, basibólla buli oré Malaysiar uggúa fulicor zibá niki koperel buijjó né, íbaré Malaysiar ringgit tiañ 150 tiañ gúc dibólla buli oré kucíc goijjíl. Te fulic zibá asé íba imandar fulic dé étolla buli oré íbaye gúc nolo. Gúc noloi baade bái íbaré giraftar goijjé, gúc diyé dé yíanor ilzam loiyóre. Yar baade Malaysia decór kanun zibá niki section 26 akta Pengakutan Jalan zibá niki 1987 akta 333 zibá asé íba loiyóre, mani laisen nai dé yían loi íbar uore kanuni karwai goijjé. Yar baade sáte sáte Malaysia decór zibá niki SPRM or kanun asé, zibá niki gúc diya deluwar kanun asé eriya, íba loiyóre yó íbar uore kanuni karwai goijjé hoiyóre leikké. Toi asolor mazé, aijjattú ek mac age íbaré kuthót tullíl dé zibá niki mamala óiye dé asé. Toi íbar babote already añí hóbor banailam dé asé. Toi aijja kuthór mazé tulí baade ki óiye dé yían onoráre añí zanai. Toi kuthór mazé tullé bái íbaré, toi onoráre ziyán niki añí mamala hoiyí dé asé, bái íbaye gúc dibólla kucíc goijjíl dé. Yíanor ilzam loiyóre bái íbaré mani tui endilla folana tarikót folana endilla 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 mamala hosúr yían tui goijjós né? En hoiyóre íbaré hoiyóre fúnaiyé. Toi bái íbaye kobul háiye ói, añí gúc dibólla kucíc goijjí dé en hoi. Toi kobul háiye dé yíanolla buli oré, toi mani ukilor torfóttu kuthór hákimor hañsé dorhás goijjé, ze uggúa Ruáingga bái dekódde asé yá, bái íbaye endilla aijjattú ek mac age endilla bái íbaye ziyán niki hosúri goijjíl dé asé, yían loiyóre íbaye ki goijjíl, íballa zamin dóijjil uá. Toi e ze uggúa Ruáingga bái dekódde asé, toi bái íbar nam óilde Hamid Hosen, babar nam óilde Abul Hosen, boic óilde 22 bosór. Toi Malaysiar mazé táke dé, UNHCR or card dóriyoré táke dé eriya. Toi eçé hóboror mazé leikké dé motabe Ruáingga bái íba Malaysiar mazé táke dé aijja 7 bosór foijjonto. Buijjó niya? Te ar bái íbaye endilla mani két holar ham goré dé en hoiyóre eçé patani hoiyóre ham estemal goijjé mani, két hola zeén niki dan tanor ikke ukkere zeggún niki ham asé dé asé inor endilla ze hono két holar ham goré dé eriya. Toi mac tiya 1000 tiyar dóre bái íbaye ham goré buli en hoiyóre eçé leikké. Yar baade aró sáte sáte ze uggúa Ruáingga bái dekódde asé, bái íbattú endilla mani ki nohó gura fuain asé, baade endilla bou asé, yar baade uggúa bura mar zimmadari yó bái íbar uore asé. Yíanolla buli oré íbaye ziyán niki hosúri goijjé dé asé, gúc diyar hosúri. Asolor mazé sóiyi sóiyi Malaysia decór kanun motabek zodi íbar uore karwai gorédde hoilé, zibá niki section 214 kanun keseksaan, buijjó niya, zibá niki gúc diyar mamala asé re, íba loiyóre homottú hom 10 bosór ziyólor hókum, yar baade aró ziín niki zoribana toribanar hókum aait fare. Lekin kuthór hákimor torfóttu bái íbaye aijja 7 bosóror mazé first time endilla íbaye ziyán hosúri goijjé dé asé, yíanoré kiyá saiyóre, íbattú uggúa bura ma, bou, fuaindóre zimmadari asé, yíanoré saiyóre, mani íbaré fatol goríyoré saza dibolla buliyóre, en hoiyóre dorhás goijjé. Yíanolla bóliyoré Ruáingga bái zibá niki dikkót asé, bái íbaré endilla Malaysiar kourtor hákimor torfóttu Malaysiar ringgit thiañ 2000 thiañ zoribana diyoré íbaré mani hárec gorí diyé en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi bái zibá asé de asé, íbaye yar age yó endilla zibá niki uggúa zamin dóribolla bóliyoré 10,000 thiañ hañsé asé, ringgit thiañ diyoré bái íbaye endilla súijjil de asé, mani zamin loil de asé, íin ódode íba zibá niki hamor bos asé de asé, hamor bosor torfóttu udár loiyoré endilla goríyoré íbaye zamin dóijjil de. Te aró mani ki no íbattú aró bicí mehénnot goríyoré íbar ziín niki hozzo loiyoré gorá foijjé de asé, íin íbattú fúza foribó. Te íin tin eçé lamba goríyoré leikké de asé. Te háir bái enol, hás goríyoré ekkán hotá edde hon, e ze uggúa Ruáingga báiye fulicoré 150 thiañ hañsé asé, ringgit thiañ gúc dibolla kucíc goijjil de asé. Te yíanoré kiyá soódde nohoilé íbar zagar mazé zodi ze honó uggúa Ruáinggattú zodi fulice endilla dóre de nohoilé bekkúne kucíc goré hámaká laisens de, road tax de, insurance honíkkattú honó nái. Buijjó niya, oinna gín tákile yó laisens de luuma honíkkattú no táke, Ruáingga ókkolottu aksori cótkara 99% nái de yían aññí hoi fari. Te asól mazé íbaré sóiyi motafe sáza diya foittó bóli bicí gorí diya foittó, sirif 2000 gua thiañ, ringgit thiañ, zibá niki zoribana loiyoré íbaré eri diyé de asé, íbaré uggúa first time íbaré sebok hísafe monot táibolla en hoiyóre hoiyé. Buijjó niya? Toi en no deki Malaysia decór hár uggúa kourtor hákimor hañsé dorhás goródde hoilé tuñí ziyán niki bahana diba de asé, bái íbar bahana óilde bura ma asé, bou asé, fuain asé, ítarar zimmadari asé, yíanolla bóli rahám goríbolla bóli óre hoiyé de hísafe rahám goijjé íbaré endilla 2000 thiañ zoribana loiyoré sári diyé, hár uggúa zonoré honó endilla no goré. Buzí faijjó né bái, íbaye zodi 2000 thiañ zibá niki zoribana maiggé de asé, íba zodi di no faittó bóli, bái íbattú hom se hom 1 mac yáto 2 mac ziyól háça foittó bái íbattú. Buzí faijjó niya? Te háir, ehón ekkán hotá edde bái enol, onoráre foila hoiyí fán. Toi endilla fottí ekzone kucíc goré, endilla fulicor muúntu foredde nohoilé thiañ 100 thiañ dom, 200 thiañ dom, 300 thiañ dom basibolla en hoiyóre. Toi lekin doiya zibá asé de asé, íbaye doódde nohoilé, muúntu zibá asé de asé, loiya zibá asé de asé, ehón íbar uore darmadar. Íba zodi imandar óine hoddé hoilé, honó hálotor mazé yían noóibo ham. Te aziya foijjonto duniya kanun basi asé de endilla fulic ókkol íinolla bóli eri, buijjó né? Imandar fulic, buijjó né? Duniyar mazé hár ekkán decór mazé endilla imandar ókkol tákol tá, buijjó né? Aziya thiañ diyoré bisa zade yíanolla bóli ore hár ekkán decór mazé dhoilla borilla kanun zibá asé de asé íba maincé átot loi fare. Óite fare bout Ruáingga báindottú duk laibo aññí hoiyí de yían fúnile, hóde añára hóde arek din hóde saikel loi zaile añára gúc diyoré eri di no faribó, óile íkka bout dhoilla aibó dilot, íkka no báfiyoré positive báfo. Buijjó né, duniyar mazé imandar fulic, imandar hókumotor manúic hóde ín hár ekkán decór mazé zorurot. Hár ekkán decóre sóiyi salamot, sóiyi rastar uore solaibolla, rakíbolla bóli ore decór hókumotor manúic zodi bisa kina zade hoddé hoilé zendilla niki añárar koumor bútore bisa za, zetará niki Ruáingga koumor hókolla ham gorér hoiyóre asé, duniyar dece bidece zai bisa za, aziya Ruáingga koumor hálot ki óiye só tuáñra. Aziya Ruáingga koumolla zetará mehénnot kucíc gorér hoddé asé, kessú Mog bagir áte bisa zar, buijjó né? Ar kessú endilla Bormar military asé bisa zar. Aziya Ruáingga koumolla sóiyi gorí ham goróiya nái. Buzí faijjó né? Zar zar boitta te te nizor mani ki no, feçor báfa báfi diba. Toi etolla hóde gúc de íbaye honókkán decóre, honókkán hókumotoré, honóggua koumoré sáf tabah gorí féle. Te háir bái enol onorá eçé ziyán niki fulicor mamala ziyán asé de asé, yíanor uggúa mesal di de, hás gorí ore endilla fulic ókkol ziín niki asé de asé, íinori hámica onorá deikkó, hár ekkán decór mazé fulicor, hókumotor, bodda bodda mojlis ókkol de, eçé ful ókkol de, tara ókkol de, onorá deikkó. Ei endilla manúic íne zetará niki imandarir sáte ham goré de asé, íine be sufa der, zetará niki gúc háibo, beimani goríbo, buijjó né, ítarar hamó zaibo goi, dóra hádde nohoilé, ítara mani gúc faibo de, honódin enam no faibo hókumotor torfóttu. Te ar ziín niki mujorim hosúr bana asé de asé, ítara yó thiañ di bise kana zadde nohoilé bar bar kanunoré átot loibolla bóli ore kucíc goríbo. Te etolla bóli ore hár ekkán decór mazé imandar hókumotor ofisar ókkolor bicí bicí zorurot, buijjó né? Te macállah, te dec inor mazé endilla asé de dehá zar, bout bái ende hoiba, nái de yó asé endilla onorá hoiba, buijjó né? Nái de inor hotá no hoir aññí, asé de ítarar hotá hoir de. Ar ze uggúa báiyoré dóra háiye de asé yá, te bái ibáre eri diyé de dehá zar. Te endilla mumikattú endilla gúc tuc diya tiyar babote bicí báfi sinti ore, mani ki no hoó, kucíc gorá foribó endilla ar yá. Nize zodi hoó de nohoilé fanir tirar lage hoilé, fanir tirar lage de ibáre hámaká fani diya foribó. Lekin fúzi fani háiba nen hoiyóre bicí muckil. Buzí faijjó né bái, iín óile ahol olaré icára óile kafi. Buijjó né, te eggúa ze Rohingya báiye mani giya goijjé de asé, te ibáye mojburi zoriya diyé de. Te bái ibár zagar mazé aziya hár uggúa Rohingya, ze honó Rohingya bazar din hoddé hoilé, ótode bekkúne yían goré de kucíc. Buijjó né, kessú basi zagói, nosib bála de tará, nosib hóraf de tará basi zagói, héndilla ar.